Naimbag nga daw, kanya tayo aming kakabsat. Itataman kat diskasan tayo, adalin tayo, ti surot isaw ni Apo Diyos, ti kinapateg nila unay, nga niya po tayo nga sa Kristo, kat nagungar. Siyempre, ti pagfokusan tayo nga kitan, kat niya po tayo nga sa Kristo, nga isurot isaw ni Apo Diyos, nga saan nga di outside, nga banggitan na kitid mga Heso Kristo, mit ni bagada. At pansin tayo ni Heso Kristo, nga mga isalakan, kanya tayo aming natatao. And then, naglawa iti saw ni Apo Diyos nga mang-discuss launay about iti panakapagungar ni Heso Kristo, ang paneknek nga ni Heso Kristo ket pudno ang nagungar. Numapay iti chapter 15 iti 1 Corinthians ket pansinan iti talo nga rason o kinapateg na launay nga ni puto nga Heso Kristo ket nagungar. Iti 1 Corinthians chapter 15 verse 1. Kunana, kakabsat ko, kaya't ko nga palagip kada kayo, tinaimbag adamag ngayon kasabak kada kayo, nga inawat yu ket pagbatayan as ititib kerti pamatiyo. So iti dito i-discuss ni Apostle Paul nga may papan itinaimbag adamag nga pagbatayan or pundasyon ti pamati tayo am amin nga tao na mati kanaputi ang Heso Kristo. Anya pa diye nga content diye nga naimbag adamag ngayon kasaba ni Apostle Paul, iti verse 3 ket kunana, inyawat ko kada kayo ti kang runaan nga inawat ko ani Kristo natay ni Kristo gapu kadagiti basol tayo kas na ilanad tinasanton a surat. So natay ni Heso Kristo gapu di basol tayo. Kunana i verse 4, ana itanem ket napagungar iti may katlo nga aldaw. Syempre na itanem nga mun una santo nga pagungar isuna kas na ilanad itinasanton a surat. Kas pamaneknek na napagungar isuna nagparang ni Peter sa nga 12 nga apostles kadagiti nasurok alimagasot pasurot na kadwa ni disbibiyag pay laeng tapno ikas sa mapaneknikan na laeng nga pudno nga napagungar na puti ang Heso Kristo. Okay, ti umuna nga rason no apeng napategla unay nga nagungar na puti ang Heso Kristo when ta isu ti content or karga ti naimbag adamag. Anya diya nga naimbag adamag ibaga ni Apostle Paul ni Heso Kristo at tinatay kapag basol tayo nga ni Heso Kristo isuna ket na itanem ngem napagungar isuna. No saan nga nagungar ni Heso Kristo, saan nga maibilang nga makuna nga naimbag adamag diay. No bilang adamatay maibaga tayo nga sa dakes adamag ngem no ibagada nga nabiyag diay nga natay kanya tayo maibilang diay nga naimbag adamag. No adda intaray da hospital ket natay saan nga naimbag nga damag. Ngem no kunada nga imimbag, naimbag a damag diay para kanya tayo. Ngarod, tinaimbag a damag, nga isurot isaw ni Apo Diyos, ket adda tinagungar, nga pudno sigurado mang assured, ijay, patsyen tayo nga mangisalakan kanya tayo nga ni Heso Kristo. Si Bibyang, jay mangisalakan kanya tayo. Isu ti karga, tinaimbag a damag, good news nga makuna, ngarod na pategla unay nga ni Apo tayo nga Heso Kristo ket nagungar. Ituloy pa ni Apostle Paul nga ilawlawag ti kinapateg na launay ti panagungar ni Apo tayo nga Heso Kristo ket i-jump kayo i verse 12. Mabante tayo iti verse 12. Kunana itangay yan tangay ting kaskasabami ti panagungar ni Kristo apay ako nati sumagmamano asaan anagungar asaan ang mapagungar dagiti natay. So ni Apostle Paul lawlawag na ni kasabada Apostle Paul nga nagungar ni Heso Kristo apay nga dati madimamating nga agungar dagiti natay. Nanay verse 13. No saan ang mapagungar dagiti natay, saan nga rod ang napagungar ni Kristo? No bilang saan nga agungar rin dagiti natay, saan met ni Heso Kristo? Verse 14. Ket no saan ang napagungar, awan nga rod ti serserbi ti kaskasabami, kastamet ti pamatiyo. Verse 17. Nana, may pakita pa nga ulbud kami asaksi ti Diyos. Ta ibagbagami anak pinagungar na ni Kristo, ngem di na metgayam pinagungar. No pudno, adi na pagungar dagiti natay. Ngarod ti emphasize ni Apostle Paul iti daytoy ket isu di pagbatayan ti pamati tayo. No kas bilang saan nga nagungar ni Heso Kristo, awan serbi ng rodjay panamati tayo. Ije verse 17. No di napagungar ni Kristo awan serserbi ti pamatiyo ket agturay pay laeng ti basol iti bagiyo. Ngarod no saan nga nagungar ni Heso Kristo, syempre conquered na tayo palang tibasol, sakop na tayo tibasol, ngem gapot adda na tayo para idibasol tayo, kahit nang sabi nga rod,
nawaya-wayaan tayo iji basol gapo kani apo tayo nga Kristo mga waya-waya kanya tayo nga rod yakit may baga tayo nagsaya at unay kinaimportante na nga patsin tayo nagungar talaga na po tayo nga Kristo. Iji verse 18, kay papanan na pa'y asawen anapo kawen dagiti natay anagtilinaed iti pamatida ken ni Kristo. Nga rod, no saan nga nagungan ni Heso Kristo, awan serbina nga, uray dagiti imun una nga namati, saan da nga sigurado nga napan kani Apo tayo nga Heso Kristo, o adda nga si bibiyag kani Apo tayo nga Heso Kristo. Nga rod, napategla unay, iji verse 17, nga kunan ni Apostle Paul, napategla unay, nga di panagungar ni Heso Kristo, wen ta isuti pagbatayan, ti pamati tayo amin nga namati kani Apo tayo nga Heso Kristo. Di ti kinaimportante na, wen tapat siyente umit nga amin tayo nga namati, kanya na, adaan tayo itibiyag nga agnanayon, tani Heso Kristo mismo, na biyag isuna, amin tayo umit nga mamati, kanya po tayo nga Heso Kristo, adaan tayo itibiyag nga agnanayon. Giti may kadwa nga rason, ngayem emphasize na Apostle Paul, nga kinapatig na launay, wen ta isuti mangiprove, mangkaneknek kanya tayo, nga pudno, maisalakan tayo, wen tanagungar ni Apo tayo nga Heso Kristo. Mang assured di ay nga agnanayon di panaka isalakan tayo. Tano saan nga nagungar ni Heso Kristo, saan nga sigurado ti panaka isalakan, awan serbina ti pamati tayo. Ngayon gaputa na nabiyag, gaputa yung Heso Kristo, nagungar isuna, sigurado di panaka isalakan, assured nga agbiag tayo iti agnanayon, gaputa na po tayo nga Heso Kristo. May katalo, iti verse 22. Verse 20. Iti verse 20. Ngem iti kinapudno na napagungar ni Kristo kas umuna abunga ken pamatalged mapagungar to dagiti matmaturog iti tanem. So ituloy na mangpatalged nga agungar met dagiti matmaturog iti tanem. Agbiag met dagijay natay ngaymon una anamati. Tapno iti kasta, mapatid ka ritong galmay sa kanya tiyo, ure kay verse 21, tuloy na iti verse 21 kunana. Takas iti yaay ti patay, gapu iti may sa tao, kastoy tumet, ti panakagungar dagiti natay, gapu ka ni Apo tayo nga Heso Kristo. So tirason nga agungar tayo, kat gapu ka ni Apo tayo nga Heso Kristo. Dagiti natay, nga namati ka ni Apo tayo nga Heso Kristo, nagtalek ka ni Heso Kristo, nga isunong mga isalakan, agungar metlaing pagungangaren ni Heso Kristo, amin dagiti natay anamati kenkwana. Ngaron, tipan nakabalin ni Apo Dios ket saan nga sinsinan or saan nga kas iji ko nato limitasyon, ikarganda ti limitasyon dagiti tao ikarganda ti limit di kabailan ni Heso Kristo, taman nakabalin ni Apo Dios kay natayo nga pagungaren. Iti dayto nga panagungar ni Apo tayo nga Heso Kristo ket mang assured kanya tayo, mang sigurado kanya tayo nga oray numatay tayo, kaya na tayo ni Apo Diyos nga pagungaren manipod iti patay. Manipod, kung natin man matay tayo man, physically nga matay tayo, ngem kaya ni Apo Diyos nga ikanda tayo palaing itibiyag. Ngarod, gaputa patsyent tayo nga kaya ni Apo Diyos, nga ikanda tayo itibiyag nga agnanayon, jikat mang patalget kanya tayo saan tayo nga mabauteng, nga uray numatay tayo dito rabaw ti daga, ngem patsyent tayo nga kaya ni Apo Diyos, mapagwangaren da tayo metlaeng ipantayo na tayo iji langit. Ngarod, iti sao ni Apo Diyos, nagpateg launay, importante launay, ti panagtalek tayo, nga ni Apo tayo nga Heso Kristo, ket nagungar isuna, wen ta isu ti mang katalged, nga agungar tayo, agungar dagiti natay, ganda numatay tayo, mang patalged met kanya tayo, nga pudno agungar tayo. Ngaron, agtalek tayo iti kinapudno, nga isuro ti sao ni Apo Diyos, ti kinapateg na launay, ti patyente yung nagungar na Apo tayo nga Heso Kristo. Gaputa nagungar ni Heso Kristo, dapat na biyagmet ngaron, adda iso na kanya tayo, tapno itikas na, may pakita nga di pinati tayo si bibiyag ni Heso Kristo, nga adda kanya tayo, saan kat nga di ko na tayo lang, namati nga paiso, nga saan nga maipakita, saan nga rumwar, kanya na di bunga na, nga adda ni Heso Kristo, kanya na. Narod kakapsat, nagsaya at launay ni Apo tayo nga Heso Kristo, ni Apo Diyos, kanya tayo, pinagungar na ni Heso Kristo tapno iti kasta ket naimbag nga damag tada tinatay gapu iti basol tayo ngem isuna ket si bibiyag tapno kasta si asino man mamati ken kuana amin tayo nga mamati ken Apo tayo nga Heso Kristo ikan na tayo iti biyag nga gnanayon di panagungar na mang assured kanya tayo
nga kaya na tayo ni kani Apo Dios nga ikaten iti patay ipan na tayo iti biag nga nayon kan may sapay no bilang man dagiti natay nga namati i-assured na metlaeng kakaya ni Apo Dios nga ikan isuda iti biag metlaeng nga uray pain no kunatiyo natay dan iti rabaw tinaga ngaron tinaimbag nga damag nga makuna ket nagpatay kanya tayo napategla unay nga ni Jesucristo ket napagungar saan tayo kadi nga agduwa agtalek tayo laeng iti panakabalin ni Apo Dios banang isalakan ni Apo Dios agtrabaho ni Apo Dios tunggal may sa kanya tayo tapno kasta ket ag-improve tayo kadi iti pagayatan ni Apo Dios agtalek tayo laeng kani Apo Dios pudno napagungar ni Apo tayo nga Jesucristo and then nagpategla unay di ay kanya tayo amin nga pataw